Hai guys, kembali lagi di PSK. Hari ini akan buat tutorial gimana cara pengisi suaranya. Misalnya satu orang terus bisa diganti-ganti gitu loh. Misalnya aku kan cewek, terus bisa jadi kayak anak kecil, cowok, dan pakainya dengan aplikasi Capcut. Oke, langsung aja ke aplikasi Capcutnya ya. Kalian ke proyek baru, terserah pengen video apa aja. Aku pakai video ini juga bisa kalian buang. Ntar ya, ininya gede. Nah, suara aku kembali lagi di channel. Nah, itu kalian ke kanan, kalian ke efek suara. Ini banyak ya teman-teman. Kembali lagi di